tikuchita pano pali Popo FM iniona ngabuli pati mukuchita chani chimene chikuchitika kumene kondi chotani tatiuzeni pa 0603629142 Limpopo FM ife timapereka nambala sitimaopa Mr. Kangaude saopa china chilichonse mutha kumupeza iye pa 0603 629142 Limpopo FM mukatero rufewa mwampeza uyu Mr. Kangaude saopa iye inde samaopa ke sili kuoneka banja la maivera kantukule sogolo lake sili kuoneka sogolo lake ndela mabampu amene ndithu akufuna kukhala mkazi wa msogolero kodi uchakwera ukazi wanu wotani ukazi wanu watani kodi uchakwera mukupita ukathesa banja la mwana wanzanu vuto ndi chani wina ndi ujana muphanzache kumuombera nzache mkamwa chifukwa cha mwana akufuna kukwatira mwana inu mwana yosi mkazi wache mkazi sikana si mkazi wache koma kukamuombera mwamuna nzache chifukwa cha mkazi zona zimenezi lero ndedi yitu awononga banja la ini achetu awononga aliweresapo banja la Vera kantukule mwaigule mene amalawi amene simudziwa kuwerenga ineyo ndikutanthauzira mchichewa chomveka bwino banja la Vera kantukule lasokondekera lawereseka sogolo lake sili kuoneka chifukwa chani chakwera misonkho ya Malawi yalowa mpaka na mariseche indalama za Malawi mpaka na zikumuvula mariseche achetu kumavulira ana ang'ono wakuphauli unena ndani chakwera Amalawi ndimafuna ndikuuze nikuti kuti musaloli akuuzani kuti yayi musamaya nkhulepo zambiri za imfa ya vice president akuluakulu ife mene jai ndani amene sinankhuze ndani amene sinankhuze sitisiya kuyankhula za imfa ya vice president mpaka na chilungamo titachiziwa oh yes ati oh yes Limpopo FM muli bwanji kumana koko Limpopo FM oh yeah Mr. DJ Mr. Kangaude yakuti kwa dawa wanakonza kwamba inama ndiwaza dawa Personalize amene yote mwaiva tukumeneko usatawe waziyamba weka usalile achakwera musalile wakiputa weka waziyamba weka kazi ya wenefu mizoga ni nyama timene kuchitira pano pali Limpopo FM kuimba kumene kuti kwa Katerere Ching'oma chinyimbo chimene chikupita kwa Lazarus Makafe chakwera akuti asakutuliyani pakhomo panu kotu asakutuliyani ku State House omweko kuti muone kuti muchite bwanji kukhala koyamba msogoleri wa dziko kutuliyidwa mkazi kumeneko asista kuzika kuti tumizemese cha baba wakuti chinyimbo chimene chikota chiyambire nisoni kumene kokokoko wayamba kusilila chifukwa ndachenesa ndeka ine wayamba kulufuna chifukwa ndakabisa ndeka ine mwatisuna mfunde mujana limpawi mwatisuna mfunde mujana likapolo oh no oh mamane ndizamutenga ndizakutulira pakomo pako ndizamutenga uzayambe kujesa iweyo oh no mama usatawe watutaweka watiamaweka usalile wakiputaweka watiamaweka
imene tikubweresera ni breaking news ya baba pa Liverpool FM. Komanso breaking news ina imene yangobwera kumene yayiwisi. Ela jilokonda kula ndakazi aweniwe. Chipani cha Unafuna wina ateneseke. chipani cha afodi chapereka 20 days ku Malawi Congress Party kuti lifotokoze bwino za ngozi ya ndege imene nachitika imene napha vice president wa dziko lathu la Malawi. 20 days mukhale mwatifotokozera apo B Malawi ayakamoto. Ndenkhani ndimene yoyo Amalawi akufuna ziwe chiona chenicheni kuti ndege inachita bwanji ngozi. Kodi vice president anapezeka opanda zovala bwanji? Taya anavuka bwanji? Jacket inavuka bwanji? Amene anamuvula nsapato ni ndani? Nkhani imene isitaya nkhani imene singathe mpaka na chungamo chitapezeka. Apo B Lazarus Makafe chakwera palibenso kuyimira 2024-2025 amene sazapezeka so pa ballot paper. Apo B mutelera Malawi. Lufewa andizipita bwanji andikuthaweni nkhani yanga ikulu imene nabwera nale amvera kantukule akupita zikakhala ku State House chifukwa akuchimuna ayakamoto akulavula moto wa makala. Yeye mati makala moto. Mr. Kangaude ndapita.